39 lang na KBC hpung shawa zuphpawng sa mung shawa ni hpaji lu akyu hkam sha lu na matu KBC ginjaw hte Lashu buga hpung masha ni madun gawk hpaw nna arung arai hpan hkum hte manu jan labau ni htawng madun da ai re. Ndai madun gawk ni hta ji woi ji wa ni lang hkrat wa ai manu jan arung arai ni hte KBC shan hpraw sasana sara ni, KTCS jawng up, KTC jawng up magam gun lai wa sai sara kaba ni hte ya aten magam gun nga ai jawng up sara kaba ni a labau shang sumla ni hte KBC sasana magam gun hpai let asak ap nawng mat wa sai sara num ni a labau shang sumla ni, Jinghpaw Wunpawng Htunghking Bu Hpun Hking ni hte laga Bu Hpun Hking arung arai hpan law law hte si mawan nli nai li ni hpan hkum madun da ai re. Madun gawk hta sa yu n-gun jaw ai sumsan na du sa ai hpung shawa ni majoi kaman yu shalai mat ai hku n re ai sha, manu jan ai labau laika ni hte mung myit sinli ga kata na hkai li ni, namsi namsaw ni hte galaw shapraw ai ginra pru arung arai ni hpe mung mari n-gun jaw la nhtawm, mung myit sinli labau ni hpe hkaja lu na matu madun gawk hpaw ai yaw shada lam hpe sara num ya na zawn tsun ai. Anhte ndai ya, mung myit sinli ga, anhte Kachin sub-state a lamu ga gaiwang, anhte labau ni hpe e, grau na ndai manu shadan chye na ai hte e, grau na hkang zing lu na matu re ai. Lahkawng hku na gaw, anhte mung myit sinli ga gaw, woi awn ai kaji kawa ni, ningbaw ningla ni hte e, shanhte hpe bai myit dum ai hte, shanhte a numhkyen numra ga ni hpe anhte bai myit dum bai sharin hkaja la na matu, Wunpawng sha ni a ndai kan bau bungli rai nga ai, hkai lu hkai sha ya anhte madun da ai, hkai li ni, buga nli ni hpe mung grau na manu shadan, grau na anhte ndai hpe bai grau na hkang zing lu na matu ngu na yaw shada let anhte ni hkyen da ga ai. Ndai zawn re madun gawk hpe hpung shingra nga ai aten madun ai hku n re sha, mung myit sinli ga de du sa ai bu gaw masha ni galoi mung sa yu n-gun jaw hpaji la lu na matu, madun gawk kaba ni hpaw sa wa na shawng lam matsing nga ai re hpe mung chye lu ai.